sulifeqarfik peqqissutsimut naalakkersuusoqarfiup timip aalatinnerulernissaanut siuarsaanermut 2016 unammisittinerani sulifeqarfik eqersimaartumi ajugaasuuvoq maniitsumi peqqissaavik maniitsumi peqqissaavik sulifeqarfiuvoq ulapaarfiusoq suliassanik ilaatsigut oqimaatsunik artornarsinnaasunillu suliassaqarfiusoq taamaattumik maniitsumi peqqissaaviup sulisunut atugassarititaasut peqqinnissaallu annertuumik pingaartitaraa ukiuni kingullerni sulisutamarmik suliffimmi assigingitsunik aalanissamut peqataanissaminnut periarfissaqarsimapput 2016 suleqatigiit eqimattakkuutaartut amerlalaartut sallaatsumik aalanissamut sungiusaatit aallartissimavaat tassalu kikong amma taichi taakkua peqqinnissamut sungiusaatit eqqarsaatip timillu oqimaaqatigiinnerulernissaannut sungiusaataapput sulisut sapaatip akunneranut marloriarlutik ullaakkut suliatik aallartinginneranni naapittarput sulisut aalanissamut naapikkaangamik ataatsimornermik misigineq annerulersinneqartarpoq taamaalillutik ataatsimornermut nukittunerulertarput suliffimmilu suliassallu ataatsimorussanut kivitseqatigissinnaalerlutik maniitsumi peqqissaavik suliffeqarfiup sulisorusat peqqinnerunissaanut qanoq iliuseqarnissamut isumassarsitsivoq takutippaat timip aalatinneratigut qanoq suliffimmi nuannaarneq ilorrisimaarneq ataqatigiinnerlu pitsaasumut saatinneqarsinnaanersoq maniitsumi peqqissaavimmi suliffeqarfik eqersimaartoq 2016 mut nersornaaserneqarnissinni 25,000 koroninillu akissarsinissinni pilluangaaratsi